Komisaun F Parlamentu Nasionál sei bolu Vise-Ministru Saúde atu halo esklaresimentu kona-ba asuntu oan feto ne'ebé hetan bolsa estudu husi Ministériu Saúde. Kestaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun F, ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál i igualdade jéneru, Deputada Maria Gorumali Barreto ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál kinta-feira ne'e. Portantu, Komisaun F seidauk simu informasaun ofisiál kona-ba Vise-Ministru Saúde nia oan ne'ebé hetan bolsa estudu husi Ministériu Saúde, maibé sira akompaña de'it husi média sosiál, nune'e nia parte seidauk bele fó komentáriu. Nia rekoñese, lei inan la bandu atu ministru ka ministra nia oan hetan bolsa estudu, se wainhira nia prenxe rekizitu mak pasa no hetan bolsa estudu refere. Tanba nia iha direitu atu kompete, maibé kestiona mak nia servisu fali iha aman nia gabinete ne'e. Tanba ne'e, depois de debate ba Orsamentu Jerál Estadu 2026 nian, Komisaun F sei bolu Vise-Ministru Saúde ne'e atu halo esklaresimentu ho loloos. Asuntu ne'e ami akompaña de'it husi, pesoalmente akompaña iha média sosiál, maibé ami seidauk simu keixa ka hasoru malu diretamente ho Vise-Ministru Saúde para atu haree ba asuntu ne'e. I iha parte ida mós, ita-boot sira hatene katak ami foin tama fali dia 15 de setembro, ami tama mai ho situasaun ida ne'ebé iha manifestasaun hasoru ho Parlamentu, entaun seidauk bele bolu señór Vise-Ministru para atu mai hato'o. I maibé ami aguarda ba iha audiénsia Orsamentu Jerál Estadu. Depois maka karik membrus husi Komisaun F, para Vise-Ministru bele informa ba komisaun relevantes ho asuntu nepotizmu ne'ebé mak iha. Mas ba opiniaun pesoál ha'u-nian, tanba ami seidauk bele, ha'u seidauk bele komentáriu. Mas se opiniaun pesoál ha'u-nian katak se karik maka oke. Tanba lei ida mós la bandu dehan katak ó-nia aman ministru, ó-nia aman vise-ministru, dehan ó labele tuir. Mas se nia importante mak prenxe rekizitus. Se nia prenxe rekizitus, maka nia liu, ha'u hanoin ne'e, nia iha direitu mós bele asesu ba entaun. Mas se kuandu nia la prenxe rekizitus, pois nia mós servisu fali iha gabinete ida ne'ebé maka nia aman nian, ka nia inan nian, ka sé nian, ida-ne'e mak ita kestiona kona-ba. Mas ida-ne'e sei informasaun i ami seidauk hetan be informasaun ne'ebé mak kredivel, i ha'u seidauk bele fó razaun ne'ebé mak fó. Enkuantu ekipa júri bolsa estudu ba nasaun Kuba, iha Ministériu Saúde halo ona klarifikasaun katak, Vise-Ministru Saúde nia oan feto ka bolseira hetan bolsa estudu ne'e tanba prenxe rekizitu no liu iha teste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.